ที่น่าจะเป็นที่ทุกคนรอคอยนะจะเป็นช่วงที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกลัวที่สุดก็จะเป็นช่วงที่จะถามนู่นถามนี่นะคะว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆเวทีอยากถามอะไรเป็นพิเศษมาบอกได้นะคะอันนี้เราถามนี่จะถามเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อน คำถามแรกนะครับ Can you tell me about your first meet your first impression about each other your first So audience questions. Okay. A hard one. Well, my first impression of Namfon was that she was attractive and smart because I actually thought she was someone else, our teaching assistant for accounting. So it was a case of mistaken identity. So that's how we actually met, is because I tried to get some answers from her. But yeah, from there I think we had a pretty solid relationship afterwards. ขอแปลหน่อยคือเจสันบอกว่าที่ประทับใจน้ำฝนเนี่ยเพราะว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยจริงๆแล้วเข้าใจผิดว่าเป็นหญิงคนอื่นแต่ว่าประทับใจเพราะน้ำฝนน่ารักแล้วก็ฉลาดเฉลียวนะคะก็เลยแล้วก็เลยมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันต่อมาแปลถูกไหมน้ำฝนตอบบ้าง So for myself, the impression that I have is that when we are together, we always can talk whatever topics is, and I feel it's fun to talk to him. And even though when we are in the long distance relationship, we still keep talking twice a day, and he's very consistent in keeping the relationship works. And I'm very impressed with what he did for me over the last 3 years. แปลมั้งนะครับ ก็เจ้าสาวประทับใจในเจ้าบ่าวเพราะรู้สึกมีเรื่องที่คุยกันมากมายนะครับไม่มีวันหมดสิ้นนะครับแล้วก็ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันเนี่ยเจสันก็ยังสม่ำเสมอโทรมาทุกวันวันละครั้ง2 ครั้งนะครับวันนั้นใน3 ปีเนี่ยพิสูจน์รักแท้ได้ดีครับ ก็ถามเหมือนกันจะถามว่าเดทครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไง How's your first date with น้ำฝน Any impressed Well, our first date was actually here in Thailand, and before I came to Thailand, she actually didn't go out with me. So it was a case of just being persistent with her. So how I finally landed a date with her, I had to go to Thailand. I had to go to Bangkok and tell her I needed some help and. I didn't have anything to do, so please come in and see me and let's do something. So I had to travel around the world to finally get a date with her. But yeah, I thought it went very well. I thought we kind of got along very well. But I mean, I can tell that she gets along with just about everyone she comes into contact with. And I had a very positive first impression, first date with her. เจสันบอกว่า first date เนี่ยจริงๆเกิดขึ้นได้เพราะว่าชวนน้ำฝนไปเที่ยวตั้งหลายทีแล้วไม่ยอมไปจีบเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปก็เลยมีแผนพอมาเที่ยวเจสันมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกก็เลยแบบแอบชวนไปเที่ยวดีกว่าก็เพราะว่าน้ำฝนเป็นเจ้าบ้านนะคะยังไงก็คิดว่าน้ำฝนเนี่ยต้องพาไปเที่ยวพอได้ไปเที่ยวกันได้ไปเดทกันเนี่ยก็เลยบอกว่าน้ำฝนเนี่ยน่ารักจริงๆเป็นคนที่เราคุยด้วยแล้วก็สุขคอนะคะแล้วก็เลยคิดว่าประทับใจน้ำฝนตั้งแต่เดทแรกที่พบกัน I can tell at the beginning when we first met at the gym that he thought I was someone else and then it's a winter break and he came to Thailand and he got my email address because we are in the same school. So he emailed me and said he will come to Thailand, and I said, okay, I will go back home, and if you have anything else that you need, you can email me or call me. And he really called me and he asked me to go out to have some, I think go to have some food at Central Chitlom.
And then we went there, and I feel like, oh, this guy is so poor. He came alone, and okay, I go with him. And then after that, he asked me to go to the movie. And I think, oh, okay, maybe next time. So we haven't been to the movie. ก็คือตอนแรกก็คือว่าเจอกันแต่ก็คือแบบไม่ได้คิดอะไรว่าโอเคคนนี้จะมาคุยด้วยก็คือเจอกันที่ที่จิมที่สกูลที่โรงเรียนนะคะก็คือแล้วเสร็จแล้วก็ได้เบอร์แล้วก็ติดต่อกันเขามาติดต่อตอนเขามาเมืองไทยก็เห็นว่าน่าสงสารจังบอกมาคนเดียวไม่มีเพื่อนออกไปด้วยก็ได้ตอนหลังพอกลับไปก็เลยโอเคคุยกันต่อ Jason Fang, you talk a lot about your first meet. Could you remake again? Redo it again? What? Could you? Are you Kunlaya? Or aren't you our accounting TA? I don't think I'm Kalaya. I'm Namphon. We are in the same year. Oh, but you're a second year MBA, is that right? Yes. Oh, well, I'm a first year. and you've taken accounting before, is that right? Yes. You want my answer for your accounting homework? Oh, that's so good of you to ask, to offer. Yeah. I would be very interested in copying your homework. I think I better continue with my workout. See you at school. Okay, so do you want to go out with me sometime? I mean, at first you give me the homework, but Okay, that's the beginning. น่ารักนะคะตบมือให้หน่อยนะคะก็จะถามอีกไม่กี่คำถามแล้วเจ้าสาวปากสั่นแล้วนะถ้าดูใกล้ๆเนี่ยตื่นเต้นมาก เอางี้ขอถามคำถามเราสุดท้ายสำหรับเราแล้วกันสำหรับน้ำฝนนะคะจะถามว่ารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าตกหลุมรักเจ้าบ่าวเน่าไหมเนี่ยเราเน่าหรือเปล่าแต่อยากรู้จริงๆอยากรู้จริง Because when we start dating, I feel like okay, it's good that we start to know each other, but at the beginning we had sometimes we argue a lot at the beginning because we not really know each other that well, and one day we had a fight, and then I asked him why don't you be nice to me. And then he said, okay, I'm sorry what I did, and I promise from now on I will be nicer and nicer. And over time, I feel like he treat me better and better. That's why I think he's the one for me. ก็คือตอนช่วงแรกๆก็คบกันก็แบบว่าก็คบกันก็เรื่อยๆก็โอเคดูกันนะคะแต่คือช่วงแรกๆบางทีก็มีทะเลาะกันบ้างก็คือเขาจนบางทีรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงทะเลาะกันบ่อยแบบดีกับฉันมากกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะแล้วเขาก็มีครั้งนึงเขาก็บอกว่าเขาจะพยายามเขาคิดว่าเขาไม่ค่อยจะเป็นคนดีมากสักเท่าไหร่ใน relationship ในตอนแรกแต่ว่าเขา promise ว่าเขาจะพยายามที่จะเป็นคนดีขึ้นเขาพยายามแล้วก็เห็นว่า